Ева сызгъӕрин Уастырджи, уӕ хӕдзӕрттыл се ппӕтыл дӕр ахӕм амонд куыд сымбӕлай, ахӕм амонд. Ёсхордзинад иунӕг кадджын цауӕй агурдзыстӕм мӕ сызгъӕрин Уастырджи, табу дӕуӕн, табу дӕхицӕн, дӕ бӕрӕгбоныл рӕсугъдӕй ма амондджынӕй цӕуӕд. Уе зӕр хорз хорз адӕм, абон ирӕттӕн бӕрӕгбон у Джеоргуыба, ӕмӕ хуыздӕр чи скуывта ацы бон, уыцы куывдтӕ Хуыцаумӕ фехъуысӕд. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр Джеоргуыбайы ном агуырдтой, ӕмӕ Нӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, азӕй-азмӕ рӕсугъддӕр куыд уа нӕ бӕрӕгбон, цауын ахӕм аморӕд. Я хочу поздравить всех своих земляков. Джоргабай хорзӕх уӕд. Я вам желаю самого лучшего за Бахут. Тынг бузныг стӕм Ирыстон. Мах дӕр сымахимӕ стӕм. Мӕ ацы бӕрӕгбон бонтӕ хуыздӕр нӕ чи скуфа, уый мах дӕр куыд уӕм ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕнӕнизӕй уӕд, ӕнӕхӕсты митӕ, хъарудзинад дӕр куы никуы уа Ирыстоны, фӕлӕ Ирыстонӕй дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй чындзӕхсӕвтӕ, куывдтӕ куыд уа, саунӕхӕн амонатӕ. Стыр бузныг уын, арфӕ уын кӕнӕм. Бузныг уын. У нас много генералов, у нас много героев Советского Союза, героев России. У нас много хорошей и высококвалифицированной интеллигенции. Поэтому я, как военный человек, от имени всех генералов Советского Союза и Российской Федерации поздравляю наш многонациональный народ Северной Осетии с великим праздником. Абоны бон сӕ сомы бон абоны бонӕй дзӕбӕхдӕр мӕ рӕсугъддӕр куыд уа ӕмӕ нӕ нӕ рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ, нӕ фыдӕлты бӕрӕгбонтӕ нӕ рох куы никой цардмидӕг ахӕм амондджын кадджын цард раттӕд. Джоргуыбайы хорзӕх уӕд, сызгъӕрин Уастырджи нӕ кӕстӕртӕ йӕ рахиз базыры бын дарӕд.